Widziałeś to? Na kole, kurwa, na kole. Na trójce. No i tam co na dwóje. Ja dopiero tu na dwóje. Jo. Ale mi złoty wyjebało. A! Tak, musisz się stanąć jedną nogą na pegach, bo dociążasz. Tu dupę przydusić musisz, żeby Ale później na tym korzeniu tak jakby musisz tym sprzęgłem kurwa trochę odjąć, bo on zaczyna ci mieszać. No.
Daję